Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, perkenalkan nama saya Sri Wahyuni Durahmawati dengan NPM akhir 027. Nah, pada kesempatan hari ini saya akan mempresentasikan mengenai analisis kasus tentang implementasi birokrasi dan governansi publik di Indonesia. Jadi, untuk kasus yang saya pilih sendiri pada presentasi kali ini adalah penanggulangan banjir melalui kolaborasi pemerintah, warga, dan komunitas lingkungan dengan menggunakan pendekatan collaborative governance. Nah, jadi kenapa sih saya memilih kasus ini? Saya memilih kasus ini juga bukan tanpa alasan ya. Jadi, banjir adalah salah satu permasalahan publik yang paling berulang di Indonesia. Namun, paradoksnya, penanganannya masih terasa lambat dan kurang menyentuh akar permasalahan. Maka, saya ingin melihat apakah dengan pendekatan collaborative governance ini, kita bisa menemukan model yang lebih efektif dan berkelanjutan. Nah, pada presentasi kali ini juga saya akan membagi menjadi 8 bagian. Yang pertama ada latar belakang, siapa saja aktor yang terlibat, alasan pemilihan pendekatan, tahapan pelaksanaan, analisis, kesimpulan, dan yang terakhir adalah rekomendasi. Baik, kita masuk kepada bagian yang pertama yaitu latar belakang. Nah, banjir di Indonesia ini bukanlah fenomena baru. Hampir setiap tahun ketika musim hujan tiba, kota-kota besar seperti Jakarta, Semarang, Surabaya, Bandung, hingga kota-kota di daerah Kalimantan dan Sulawesi pun menghadapi permasalahan yang sama, yaitu genangan air yang melumpuhkan aktivitas warga, merusak infrastruktur, dan mengorbankan ribuan jiwa. Data BNPB pun menunjukkan bahwa banjir secara konsisten masuk ke dalam 3 besar bencana dengan korban terbanyak di Indonesia setiap tahunnya. Kerugian ekonomi yang ditimbulkan pun tidak main-main, mulai dari kerusakan rumah warga, lahan pertanian yang terendam, hingga terhentinya aktivitas usaha. Yang menjadi pertanyaan mendasar adalah mengapa dengan anggaran pembangunan infrastruktur yang terus meningkat setiap tahunnya, banjir ini masih terus terulang ya? Jawabannya terletak pada kompleksitas penyebab banjir itu sendiri. Banjir tidak hanya disebabkan oleh curah hujan yang tinggi. Ia adalah hasil dari akumulasi berbagai masalah struktural yang saling berkaitan. Yang pertama, alih fungsi lahan yang masif. Daerah resapan air ini berubah menjadi permukiman dan kawasan komersial sehingga air hujan ini tidak dapat terserap dengan baik. Yang kedua, sistem drainase yang buruk dan tidak terawat. Banyak sekali saluran air yang tersumbat oleh sampah atau sudah tidak mampu menampung debit air yang sangat meningkat. Yang ketiga, rendahnya kesadaran sebagai masyarakat dalam membuang sampah pada tempatnya. Sampah yang dibuang ke sungai dan selokan ini menjadi penyebab utama tersumbatnya drainase, padahal pada nyatanya sudah diberikan fasilitas banyak sekali untuk membuang sampah di pinggir jalan. Yang keempat, lemahnya koordinasi antar instansi pemerintah. Seringkali Dinas PU, BPBD, Dinas Lingkungan Hidup, dan kelurahan ini bekerja sendiri-sendiri tanpa koordinasi yang baik. Yang kelima, minimnya ruang partisipasi masyarakat dalam perencanaan dan pengawasan penanggulangan banjir tersebut. Dari kelima akar masalah ini sudah jelas bahwa banjir bukanlah persoalan yang tidak bisa diselesaikan dengan hanya membangun infrastruktur fisik semata, tetapi diperlukan pendekatan yang lebih holistik, inklusif, dan kolaboratif. Dari sinilah muncul rumusan masalah dalam presentasi ini, yaitu bagaimana kolaborasi lintas aktor antara pemerintah, warga, dan komunitas lingkungan dapat menjadi model efektif dalam penanggulangan banjir di Indonesia. Oke, sekarang kita masuk ke bagian selanjutnya, yaitu siapa saja sih aktor yang terlibat. Nah, sebelum masuk ke tahapan dan analisis, penting sekali bagi kita untuk terlebih dahulu memahami siapa saja aktor yang terlibat dalam model collaborative governance penanggulangan banjir ini. Karena
Collaborative governance pada dasarnya adalah tentang siapa bermain peran apa. Nah, untuk aktor yang pertama adalah pemerintah, yang dimana dalam konteks ini mencakup pemerintah daerah, BPBD, Dinas Pekerjaan Umum, dan Dinas Lingkungan Hidup. Peran pemerintah adalah sebagai fasilitator utama yang menyediakan anggaran, menetapkan regulasi, membangun infrastruktur besar, dan mengkoordinasi seluruh program. Tanpa komitmen pemerintah, seluruh program ini sangat sekali sulit untuk berjalan, karena seperti logikanya, pemerintah ini merupakan pondasi dari penjalanan sebuah program. Nah, untuk aktor yang kedua sendiri adalah masyarakat atau warga, yang diwakili oleh RT, RW, kelurahan, dan individu-individu yang tinggal di kawasan rawan banjir. Mereka adalah pelaksana di lapangan yang paling tahu kondisi nyata di lingkungan mereka. Peran mencakup pelaporan kondisi drainase, partisipasi dalam kerja bakti, dan menjaga kebersihan saluran air di sekitar tempat tinggal mereka. Karena pada dasarnya yang mengetahui tentang lingkungannya yaitu masyarakat atau warga sendiri. Lalu untuk yang ketiga adalah komunitas lingkungan. Ini bisa berupa LSM lingkungan, komunitas peduli sungai, atau kelompok-kelompok warga yang secara sukarela merawat ekosistem sungai dan bantaran. Mereka ini menjadi sebuah penggerak kesadaran ekologis di masyarakat, melakukan pemantauan kualitas dan kondisi sungai, serta melakukan advokasi kebijakan kepada pemerintah. Nah, untuk aktor yang keempat, itu ada akademisi. Dari perguruan tinggi, mereka berperan dalam menyediakan basis pengetahuan ilmiah, mulai dari pemetaan risiko banjir berbasis data, kajian teknis sistem drainase, hingga evaluasi efektivitas program yang sedang berjalan. Keterlibatan akademisi ini juga membuat keputusan yang diambil lebih berbasis bukti, bukan hanya asumsi semata. Untuk yang kelima, ada sektor swasta melalui program CSR atau Corporate Social Responsibility, dan peran media massa. Perusahaan-perusahaan swasta dapat berkontribusi dalam pendanaan program, penyediaan alat dan material, serta kampanye edukasi publik. Media berperan dalam menyebarluaskan informasi dan membangun kesadaran masyarakat luas. Untuk aktor yang keenam adalah relawan, seperti Karang Taruna, Tagana, atau yang biasa disebut dengan Taruna Siaga Bencana, dan komunitas relawan independen. Mereka adalah garda terdepan saat bencana banjir terjadi, melakukan evakuasi warga, mendirikan posko pengungsian, mendistribusikan logistik, dan memberikan psikologi kepada korban. Apa yang menarik dari peta aktor ini adalah bahwa tidak ada satupun aktor yang bisa bekerja sendiri. Setiap aktor memiliki kelebihan sekaligus keterbatasan, dan justru disitulah kekuatan collaborative governance ia mengisi celah-celah yang tidak bisa diisi oleh satu pihak saja. Baik, kita masuk ke bagian berikutnya, yaitu alasan menggunakan pendekatan collaborative governance dibanding CO production untuk kasus banjir ini. Jadi alasan pertama saya yaitu masalah banjir ini bersifat multidimensi dan lintas batas kewenangan. Banjir ini bukan domain satu dinas saja ya, yang menyentuh urusan tata ruang, lingkungan hidup, pekerjaan umum, sosial, bahkan kesehatan sekaligus. Dalam lingkup situasi seperti ini, pendekatan yang menempatkan pemerintah sebagai satu-satunya pengambil keputusan justru akan menciptakan bottleneck. Collaborative governance memungkinkan pengambilan keputusan yang terdistribusi, namun tetap terkoordinasi. Alasan yang kedua, legitimasi dan penerimaan publik yang lebih tinggi. Ketika warga dan komunitas dilibatkan sejak tahap perencanaan, bukan hanya sebagai penerima manfaat, pasti mereka cenderung merasa memiliki program tersebut. Rasa ini didorong
oleh kepatuhan dan dukungan jangka panjang. Sebaliknya, apabila program yang dipaksakan dari atas tanpa partisipasi, seringkali ditolak atau diabaikan di lapangan. Karena pemikiran dari masyarakat sendiri pasti, mengapa saya menjalankan program ini apabila memang dari kami saja tidak diajak untuk merumuskannya, seperti itu. Untuk alasan yang ketiganya, efisiensi alokasi sumber daya. Dengan membagi peran secara jelas, setiap aktor bisa fokus pada bidang di mana mereka paling kompeten. Pemerintah tidak perlu mengerjakan segalanya sendiri. Komunitas bisa melakukan pemantauan yang jauh lebih efektif dan murah dibanding membangun sistem pengawasan birokrasi yang mahal. Alasan yang keempat, keberlanjutan jangka panjang. Program ini, pemerintah memiliki siklus anggaran. Ketika anggaran habis atau pejabat berganti, program seringkali berhenti. Namun, apabila warga dan komunitas sudah terlibat aktif sejak awal, mereka pasti akan terus menjalankan praktik-praktik baik tersebut, bahkan tanpa intervensi pemerintah. Ini adalah bentuk keberlanjutan yang paling organik. Baik, untuk bagian berikutnya yaitu tahapan pelaksanaan. Mari kita lihat bagaimana collaborative governance ini dijalankan dalam praktik. Ada 5 tahapan utama. Yang pertama, identifikasi masalah dan pemetaan aktor. Ini adalah titik awal dari seluruh proses. BPPD bersama Dinas PU melakukan pemetaan komprehensif terhadap titik-titik banjir di wilayah mereka. Tidak hanya secara geografis ya, tetapi juga menganalisis penyebab spesifik di setiap titik. Bersamaan dengan itu, dilakukan pemetaan aktor. Siapa komunitas yang sudah aktif di wilayah tersebut, LSM apa yang relevan, perguruan tinggi mana yang memiliki keahlian terkait, dan perusahaan swasta yang mana beroperasi di kawasan tersebut. Untuk tahap yang kedua, pembentukan forum kolaboratif. Setelah semua aktor teridentifikasi, dibentuk sebuah forum multi-aktor. Sebut saja Forum Penanggulangan Banjir Terpadu. Forum ini bukan hanya sekedar ajang pertemuan biasa. Ia adalah ruang dialog resmi yang memiliki mandat, agenda yang jelas, dan mekanisme pengambilan keputusan yang disepakati bersama. Disinilah kepercayaan antar aktor mulai dibangun, melalui dialog terbuka, transparan informasi, dan pengakuan terhadap peran masing-masing. Lalu untuk tahap yang ketiga ini ada penyusunan rencana aksi bersama. Ini adalah tahap yang paling krusial, di mana semua aktor ini duduk bersama untuk menyepakati apa yang akan dipekerjakan, siapa yang bertanggung jawab, kapan targetnya, berapa anggarannya, dan bagaimana mengukur keberhasilannya. Dokumen rencana aksi ini itu disusun secara partisipatif sehingga semua pihak merasa memiliki dan bertanggung jawab atas pelaksanaannya. Lalu untuk tahap yang keempat ini ada implementasi program. Pada bagian ini, masing-masing aktor menjalankan perannya sesuai kesepakatan. Pemerintah membangun dan memperbaiki infrastruktur drainase skala besar. Komunitas lingkungan menggelar kampanye jangan buang sampah ke sungai di tingkat kelurahan. Warga RT ataupun RW melakukan kerja bakti rutin membersihkan saluran air. Akademisi ini biasanya melakukan pemantauan dan evaluasi secara berkala. Sektor swasta menyokong melalui program CSR. Semua berjalan secara paralel dan saling melengkapi. Lalu untuk tahap yang terakhir ini ada pemantauan dan evaluasi partisipatif, di mana pemantauan ini tidak hanya dilakukan oleh pemerintah, tetapi juga oleh warga dan komunitas. Kondisi drainase, debit sungai, dan titik-titik rawan dilaporkan melalui aplikasi pengaduan seperti Spanlapor secara real time. Data ini kemudian akan dibahas dalam forum evaluasi yang dihadiri oleh semua aktor, sehingga penyesuaian program dapat dilakukan dengan cepat dan tepat sasaran. Baik, sekarang kita akan masuk ke bagian analisis. Nah,
Jadi, setelah kita memahami prosesnya, kita dapat menganalisis bagaimana hasilnya di lapangan dan apa saja yang mempengaruhi keberhasilan maupun kegagalannya. Dari penanganan kasus penanggulangan banjir berbasis kolaborasi di Indonesia, kita dapat mengidentifikasi sejumlah faktor pendukung yang berperan besar. Yang pertama, adanya forum komunikasi rutin yang terjadwal membuat aliran informasi antar aktor menjadi lebih lancar. Masalah yang muncul di lapangan bisa disegerakan, dikomunikasikan, dan ditindaklanjuti bersama tanpa harus menunggu jalur birokrasi yang panjang. Lalu untuk yang kedua, komitmen kepala daerah atau pejabat senior sangat menentukan. Ketika pemimpin daerah secara aktif mendukung dan terlibat dalam forum kolaboratif, aktor-aktor lain pun terdorong untuk serius berpartisipasi. Lalu yang ketiga, kehadiran komunitas lingkungan yang sudah memiliki jaringan dan kepercayaan warga menjadi jembatan yang sangat efektif antara pemerintah dan masyarakat. Lalu untuk selanjutnya yang keempat, teknologi digital, khususnya aplikasi pelaporan warga ini sangat sekali membantu dalam mempercepat deteksi masalah dan respons pemerintah. Namun di sisi lain pula ada tantangan nyata yang tidak bisa diabaikan, yaitu tantangan pertama adalah ego sektoral. Dalam banyak kasus, masing-masing dinas pemerintah masih cenderung bekerja dalam silonya sendiri dan enggan berbagi data ataupun kewenangan dengan dinas lain, apalagi dengan pihak non-pemerintah. Lalu tantangan yang kedua ini adalah inkonsistensi partisipasi warga. Antusiasme warga biasanya tinggi saat banjir baru saja terjadi, tetapi menurun drastis saat kondisi kembali normal. Ini menjadi tantangan tersendiri dalam menjaga momentum kolaborasi. Lalu untuk tantangan yang ketiga ini adalah keterbatasan kapasitas SDM di level komunitas. Tidak semua komunitas ini memiliki anggota yang cukup terlatih untuk mengelola program secara mandiri. Lalu untuk tantangan yang keempat adalah pendanaan CSR yang musiman dan tidak bisa diandalkan sebagai sumber utama dalam jangka panjang. Dan secara keseluruhan, setelah saya menjelaskan, analisis ini menunjukkan bahwa collaborative governance ini memang lebih efektif dari pendekatan konvensional. Namun, efektivitasnya sangat bergantung pada kualitas kelembagaan kolaborasi yang dibangun. Baik, kita masuk ke slide berikutnya, yaitu kesimpulan. Dari seluruh pemaparan yang telah saya sampaikan, ada beberapa poin kesimpulan utama yang ingin saya tegaskan. Yang pertama, banjir merupakan permasalahan publik yang bersifat multidimensi. Pendekatannya pun harus multidimensi. Tidak bisa diserahkan kepada satu aktor saja atau satu sektor saja. Yang kedua ini adalah collaborative governance menawarkan kerangka yang tepat untuk situasi ini dengan melibatkan pemerintah, warga, komunitas lingkungan, akademisi, sektor swasta, dan relawan secara terstruktur. Penanganan banjir ini menjadi lebih komprehensif, partisipatif, dan berkelanjutan. Lalu untuk yang ketiga, kunci keberhasilan model ini bukan pada besarnya anggaran semata, melainkan pada kualitas hubungan antar aktor. Seberapa kuat kepercayaan yang terbangun, seberapa jelas pembagian peran, dan seberapa konsisten forum kolaboratif ini dijalankan. Lalu untuk yang keempat dan yang terakhir, collaborative governance ini bukanlah solusi instan. Ia membutuhkan waktu untuk membangun kepercayaan, memerlukan komitmen jangka panjang dari semua pihak, dan harus didukung oleh kelembagaan yang kuat agar tidak berhenti pada saat satu aktor mundur atau satu program ini berakhir. Untuk bagian berikutnya ini ada rekomendasi. Sebagai bagian akhir dari presentasi ini, saya ingin mengajukan 5 rekomendasi konkret. Nah,
Jadi untuk rekomendasi yang pertama ini, formalisasi forum kolaboratif melalui peraturan wali kota atau bupati. Tanpa payung hukum yang jelas itu, forum multi aktor rentan bubar ketika terjadi pergantian kepemimpinan atau konflik kepentingan. Formalisasi diberikan maksudnya memberikan kepastian hukum, kewenangan, dan sumber anggaran yang tetap. Lalu yang rekomendasi kedua ini ada penguatan kapasitas komunitas secara berkelanjutan. Ini mencakup pelatihan manajemen bencana, pemantauan lingkungan berbasis data, dan literasi digital untuk pelaporan. Komunitas yang terlatih adalah aset jangka panjang yang jauh lebih berharga dari infrastruktur fisik sekalipun. Lalu untuk rekomendasi yang ketiga ini, pembangunan sistem pemantauan dan evaluasi bersama. Sebuah dashboard digital yang dapat diakses oleh semua aktor secara transparan akan sangat membantu dalam menjaga akuntabilitas, mengidentifikasi hambatan secara dini, dan mendorong perbaikan program yang berkelanjutan. Lalu, untuk rekomendasi yang keempat, model pendanaan campuran atau blend finance, kombinasi APBD, CSR swasta, dan hibah LSM atau lembaga internasional. Dengan diversifikasi sumber dana, program tidak akan lumpuh hanya karena satu sumber mengering. Lalu untuk rekomendasi yang terakhir, yaitu rekomendasi yang kelima, integrasi teknologi partisipatif. Platform seperti Span Lapor perlu diintegrasikan lebih baik dengan sistem informasi banjir di tingkat daerah, sehingga setiap laporan warga bisa langsung memicu respons yang terukur dan terdata. Demikianlah presentasi yang dapat saya sampaikan pada video ini. Saya ingin menutup dengan satu pemikiran. Jadi, menurut saya, banjir ini bukan hanya soal air yang meluap, tetapi ia adalah cermin dari bagaimana kita sebagai masyarakat dan pemerintah ini mampu atau belum mampu bekerja sama dalam menghadapi tantangan bersama. Collaborative governance ini adalah salah satu jawabannya. Mungkin cukup sekian video presentasi dari saya untuk memenuhi tugas evaluasi akhir semester mata kuliah Birokrasi dan Governansi Publik. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf apabila mungkin masih banyak sekali kesalahan dalam pengucapan pada video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.